chyeju hte hpring ai manap rai nga u ga. Dai hpawt anau ni kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap la lu u ga. Mungga npawt Chyum laika hpe shawng hti na re. Yeremia daw kaba 2, kaji 32, mahkawn gaw tinang mawn sumli ai gali lakai hpe, num nnan gaw tinang a shingkyit hpe malap kau lu a ni? Nye a amyu masha ni chyawm gaw, n dang hti hkra law ai nhtoi tup ngai hpe malap mali kau ni ai. Mungga ga baw hpe num ningnan a shingkyit ngu ai re. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Israela amyu masha ni a htung hta hkungran na num ningnan gaw, shi tsawra ai la ningnan wa jaw da ai nchang shingkyit hpe grai jahpu shareng ai hte manu shadan ra ai. Dai shingkyit gaw hkungran lachyawp hte lachyum shabung da ai re. Hkungran lachyawp zawn rai nna, ga shaka sakse langai re. Shanhte num ni a mawn sumli ai mung n bung ma ai. Mahkawn ni a mawn sumli ai gaw myu mi, dinghku num ni a mawn sumli ai gaw myu mi re. Hkungran lachyawp hpe yu nna, garan nna chye lu ai zawn rai nga ai. Ndai shingkyit hpe kyit da jang, dai shi sha gaw ga shaka la ngut sai, dinghku hte rai sai, ngu ai hpe chye lu ai re. Ndai hta Israela amyu masha ni a hkungran ai poi galaw ai lai ladat hpe loi mi tsun dan mayu ai. La nnan hte num nnan hpe hkungran ya ngut jang, la nnan wa gaw kawa a nta de wa nna, shan lahkawng nga na gawk hpe, la nnan wa nan wa hkyen da ra ai. Dai hpang kawa kaw na ahkang lu ai hte, la nnan wa gaw shi a manang ni hte sa nna num nnan hpe shana aten sa lagu la ra ai. Num nnan jan mung la nnan wa gara aten shi hpe sa shaga na n chye ai re majaw gaw, hkyen lajang da nna ready a la nga ra ai. La nnan wa sa wa jang, nga rung hpe dup nna num nnan hpe chye shangun ai. Dai nsen na ai hte num nnan jan gaw, kalang ta rawt nna hkan nang ra ai. Dai shaloi sadi ra na gaw, la nnan wa jaw da ai shingkyit hpe n mai malap da ra ai. Dai shingkyit gaw shan a matu ga shaka sakse re majaw, grai ahkyak ai. Hkungran poi de shang na num nnan jan gaw, hkungran poi n du dingsa dai shingkyit hpe n mai shamat kau ai, atsawm sha hkang zing da ra ai zawn, la sa na mung, tsep kawp n mai malap ai. Dai gaw grai ahkyak ai ga shaka sakse kumla langai rai nga ai majaw re. Hkungran poi de shang na num nnan jet ai rai yang, tinang a shingkyit hpe n malap na gaw ahkyak dik re. Dai hte seng nna hti lai mat wa sai, Chyum daw hta mung, myihtoi Yeremia hku nna Karai Kasang gaw sadi jaw da sai re. Shi a amyu masha ni da, shi hpe malap mali rai nna, shi hpe n dum shami malap mali rai nna, galaw ai lam hpe e, Yeremia hku na Karai Kasang gaw shadum da sai re. Hpa majaw Karai Kasang gaw dai zawn e tsun a ta, tsun ra a ta? Kaja wa nga yang, anhte gaw Madu Yesu Hkristu a num ningnan ni rai nga ga ai re. Tsun mayu ai gaw, anhte ni gaw Madu hte hkungran da sai ni re. Rai timung, ya aten hta jahkring mi gan hka taw nga ai aten re. Lani mi na aten hta e gara aten re gaw n chye ai. La ningnan wa wa shaga ai shaloi, kalang ta hkan nang mat wa na num nnan ni re. Hkungran ga shaka la da ngut sai num nnan ni anhte rai nga ga ai re majaw, la nnan a ntsa sadi n dung kam ai hku kaga la ni hte n mai nga sha ai. Dai hpe anhte sadi ra ai. La nnan wa jaw da ai shingkyit hpe kyit da nna, sadi dung kangka let, tsawra let, aten shagu la nga ra ai. Rai timung, kamsham ai Hkristan shagu gaw ndai masa hpe n chye na ai sha, la nnan wa a ntsa sadi n dung ai, tengman ai, ngu ai shingkyit hpe n kyit da ai, la nnan wa hpe malap taw ai, la nnan wa hkyen shangun ai zawn n hkyen ai, la nnan wa hpe dum nga na malai, mungkan lam ni hpe sha dum taw nna, dai ni hpe sha tsawra taw nga ai rai yang, la nnan a matu gaw yawn hpa rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Madu Yesu a num nnan ni hpe tsun ai gaw, nanhte a la nnan ni a ntsa sadi dung nga mu, kaga ni hta ngai hpe tsawra u, jahtum du hkra sadi dung let, shi hpe a la nga u, nga nna tsun shadum nga ai re. Dai majaw, Madu Yesu a num nnan rai nga ai, anau ni mung Madu hte hkungran da sai ni re majaw, jahtum du hkra sadi dung ai ni tai na ahkyak dik re, Kawa Karai Kasang a myit ra ai hpe mung yin la ra nga ga ai. Hpungdim hku na tsun mayu ai gaw, nang gaw Madu hte hkungran ngut nna, jahkring mi a la nga ai she re, la nnan wa a ntsa jahtum du hkra sadi dung ra ai, lagawn lamawn malap mali rai nna, hkyen lajang ai lam n nga yang gaw, shinggan kaw ngam taw mat na re. Na a shingkyit hpe galoi mung hkum malap, yawng a ntsa Karai Kasang chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Ndai mungkan ga hta anhte a sak hkrung lam wa, ahkyak dik htum rai a mungga. San seng ai sak hkrung lam hte hkawm sa na matu gaw, anhte chye na ten du a mungga sha, anhte gaw kaja na, n kaja hten za shangun ai, myit jasat ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw lung nna dai bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Madu a mungga gaw kata du shang wa yang, na a myit hta loi mung zing da u. Anhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga majaw, anhte hpang de anhte shadu la ga, anhte gaw kata na, n kata hten za shangun ai, myit jasat ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw lung nna dai bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum